Lam sidun sigo tanyo ke perintahkan Bek sagai-sagai tanyo ta sia-sia. Si bulan puno tanyo minta amalan singoh ke bekai wate tanyo tagisah wate lehat tanyo puasa na urau kemenangan tapi urau rayanya bagi orang yang na puasa dan kenyan urau yang god tanyo tamu Desya saudara. Lam sidun sigo tanyo ke perintahkan Bek sagai-sagai tanyo ta sia-sia. Si bulan puno tanyo minta amalan singoh ke bekai wate tanyo tagisah wate lehat tanyo puasa na urau kemenangan tapi urau rayanya bagi orang yang na puasa dan kenyan urau yang god tanyo tamu Desya saudara. Raya gura-gura Hasyedara ben lupa tapi urau tama Desya ayah pemangan wareh lingka leh nyanyi bagure laju tanyo talangka nyan urang pelemah cin getanyo alih ba lepas telah yang tanah puasa rugo yang raya digop lain yang na puasa cukup gembira. Lam sidun sigo tanyo ke perintahkan Bek sagai-sagai tanyo ta sia-sia. Si bulan puno tanyo minta amalan singoh ke bekai wate tanyo tagisah wate lehat tanyo puasa na urau kemenangan tapi urau rayanya bagi orang yang na puasa dan kenyan urau yang god tanyo tamu Desya saudara. Lapih tak lama dalam macam ragam tak rupa setruk mameh sama loyang nyona timpan cinta merasa nyan ke makanan wate tanyo lebaran jika jure keresan cerbang sepanjang masa di anemit lain lomah macam jajan harus tak mensupengri gagri lama regam senang gembira. Lam sidun sigo tanyo ke perintahkan Bek sagai-sagai tanyo ta sia-sia. Si
masa